Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗрешӳ кавирӗ ҫине сакӑр чӑваш хӗрӗ тухӗ. Республика ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей Кубокне ирттерме хатӗрленет. Куҫпа мар, алӑпа кураҫҫӗ. Куҫ курманнисем ал ӗҫӗ тума та май тупаҫҫӗ. Интернетри пасар, тыр-пул, пахча ҫимӗҫ туса илекенсем хӑйсен продукцине ятарлӑ сайт урлӑ сутма пултараҫҫӗ. Республика аталанӑвӗ вырӑнти хыснана еплерех усӑ курнинчен чылай килет. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенчи бюджета тӗплӗн пӑхса хумалла. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫитес виҫӗ ҫулти хыснасем ҫинчен калакан саккун проектне тишкерчӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн виҫҫӗмӗш сессийӗнче пӗтӗмӗшле 20 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем бюджетпа, налуксемпе, ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет тупӑшӗ пӑхса хунӑ тӑкаксенчен ытларах пулӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫ-пуҫ малтан пӑхса хунӑ пек пурнӑҫланса пымасан бюджет еплерех пулассине те палӑртнӑ. Ун чухне тупӑшпа тӑкаксем шайлашӑнаҫҫӗ те ҫитес ҫул 35 миллиард тенкӗпе танлашаҫҫӗ. Ҫакна та палӑртмалла, федераци хыснинчен ҫулталӑк тӑршшӗпе укҫа килсе тӑнӑ май бюджета темиҫе хутчен те улшӑнусем кӗртӗҫ. Ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Республикине паянхи куна укҫа нумайрах лекет. Анчах ҫак самант ман шутпа аванс тесе шутламалла. Ҫак ҫакӑн пек май пур чухне пирӗн Чӑваш Республикинче тата нумайрах ӗҫлемелле, нумайрах ӗҫлесе ҫак хамӑр экономикӑна аталантарса хамӑр республикӑра тупӑш илме май пулса бюджета ҫитӗнтерме тӑрӑшмалла. Республика хыснин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне 10 миллиард тенкине вӗрентӳ тытӑмӗ валли пӑхса хунӑ. Экономикӑна аталантарма 5 миллиард ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑхӗ валли 2 миллиарда яхӑн. Сывлӑх сыхлавӗн ӗҫне лайӑхлатма миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ҫул-йӗр фончӗн 27 проценчӗпе 857 миллион тенкипе ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсама усӑ курӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Альбина Егорова шучӗпе бюджета тӗллевлӗ йӗркеленӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ пайсем Чӑваш Республикин бюджетӗнче вӑл социальная политика енӗпе, чисто социальная политикӑпа 32% ытларах 17-мӗш ҫулта пӑхса тухнӑ. Ҫавӑн пекех унта реальный сектор экономики ҫавӑн пекех вӑйлӑ аталанмалла, 16% ытларах Чӑваш Республикин бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ. Ку, паллах, вӑл ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех малый, средний бизнес аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех жилищно-коммунальное хозяйство пирӗн ыйтусем нумай. Ҫапла вӗт ҫак енпе тоже ҫав бюджетра ҫакӑн пек тӑкаксем пулаҫҫӗ тата малта тепӗр виҫӗ ҫулта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Халӑх фрончӗн хастарӗсем вара паян иртнӗ виҫӗ ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Ӗҫ форумне ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Мускава республика делегацийӗ те кайнӑ. Эпир вӗсемпе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Пирӗн делегацине тӑхӑр ҫын кӗрет Чӑвашран. Кунта пӗтӗм Раҫҫейрен 85 субъектран ҫавӑн пек делегацисем килнӗ ӗнтӗ. Пирӗн пӗчӗк мар делегаци. Тӗрлӗ ыйтусене пӑхса тухатпӑр ӗнтӗ. Чи тӗп ыйту ӗнтӗ вӑл мӗнле пурнӑҫа лайӑхлатмалли, мӗнле пурнӑҫ аталаннӑ май чиновниксене те тӗрӗслемелле ӗнтӗ, ҫул тӑвакансене те, коммуналлӑ хуҫалӑхра та мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, вот ҫавна тӳрремӗнех эпир президента Владимир Владимирович Путина каласа пама пултаратпӑр. Икӗ сехет хушши Чӑваш Республикин ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин пенсипе социаллӑ страховани фончӗн ӗҫченӗсем сусӑрсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Чылайӑшне вӗсем вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче ытларах чирлӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗсем е тӑванӗсем шӑнкӑравларӗҫ. Эмелсен хакӗсене, сусӑрсене кашни уйӑхра укҫа-тенкӗ тӳлессине тата инвалидность ушкӑнне илме йывӑр пулнине сӳтсе яма васкарӗҫ вӗсем. Лариса Аврелькина патшалӑхран ҫӗр лаптӑкӗ илме ҫук-ши тесе ыйтать. Унӑн ачи пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Хваттерӗ пӗчӗк пулнӑран пӳрт лартас шухӑшлӑ хӗрарӑм. Шупашкарти ятарлӑ шкултан шӑнкӑравлакансем япӑх куракансем валли кӗнекесем кирлӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Алена Ивановӑн ачине тухтӑрсем тупма йывӑр эмелсем ҫырса панӑ. Ҫавӑн пекех ҫемьере инвалид ача пулсан ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемшӗн мӗнле тӳлемеллипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ, ыттисене каярахпа ҫыхӑнса татса парӗҫ. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗнчене эпир 85% таран куҫ урлӑ хаклатпӑр. Анчах та пирӗн хушӑра суккӑрсем е япӑх куракансем те йышлӑ. Туйӑмлӑх ҫав тери пысӑк пулнӑран вӗсем курманнипе пӳрнесемпе тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Техника хатӗрӗсем пулӑшнипе вара Шупашкарти коррекци шкулне ҫӳрекенсем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Халӗ хурӑн хуппинчен кӳлепесем тата мультфильмсем те хатӗрлеҫҫӗ. Надежда Степанова ачасене хурӑн хуппинчен кӳлепесем тума вӗрентет. 25 ҫул ӗнтӗ вӑл Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче тӑрӑшать. Куҫ курман ачасемпе ӗҫлеме тӳр килни вара уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Нихӑҫан та шутламан япӑх куракан ачасемпе ӗҫлемелле пулать тесе. Вӗсем ун пек ӗҫлеме пултарасси ҫинчен те шутламан. Хӑйсем пач курмаҫҫӗ пулсан та алпа кураҫҫӗ. Мана тытса пӑхма юрать-и тет. Куртӑм, Пӗлтӗм, ӑнлантӑм, алпа тытса пӑхнипех калаҫҫӗ. Вӗсем куҫпа курнине мар, алпа курнине те куртӑм тесе ӑнлантараҫҫӗ. Мультфильм тума та тӗрлӗрен сурӑхсем, йывӑҫсем, тӗрлӗрен тӗрӗсем ӳкерсе хурӑн хуппинчен ӑсталаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Географи урокӗсем те кунта хӑйне евӗр иртеҫҫӗ. Тифлопедагогика материалӗсемпе усӑ курнӑран ачасем кӑсӑклансах вӗрентекен мӗн каланине ӑша хываҫҫӗ. Ҫак калаҫакан глобуса тӗслӗхрен нумаях пулмасть туяннӑ. Континент мӗн ятлине те, тӗнчере пулса иртекен ҫӗнӗ хыпарсемпе те паллаштарать вӑл. Сӑмах май, иккӗмӗш ҫул коррекци шкулӗ вырӑс географи обществин грантне выляса илет. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ, уроксене те питӗ нумай хатӗрлемешкӗн, ыйтса пӗлмешкӗн, пӗлменни пӗтӗмпех ыйтаҫҫӗ. Халь вот географический диктант тоже ҫырчӗҫ. Питӗ тӑрӑшса, ну, пока, конечно, результатсем ҫук, но эпир шанса тӑратпӑр, что пирӗн результатсем питӗ лайӑх пулмалла. Паян япӑх е пач курман ачасен шкулӗнче 180 ытла вӗренекен. Республикӑра кун пек шкул урӑх ҫук. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа 12-мӗш класчен вӗсем кунта пӗтӗмӗшле пӗлӳ илеҫҫӗ, чылайӑшӗ малалла вӗренме каять. Ҫакӑн пек куҫ курманнисем те професси алла илеҫҫӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ, ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Республикӑра ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем чылай. Ҫӗр ҫинче туса илнӗ тавара сутлӑха кӑларас текенсем валли Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви «Наш сельхоз» электронлӑ информаци лапамӗ уҫрӗ. Асӑннӑ лапам ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене ҫимӗҫе хушма ҫынсемсӗр сутма май парать. Кун валли предпринимателӗн хӑйӗн продукцийӗ пирки электронлӑ лапама информаци памалла. Анчах та ӑна Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӳсен-тӑрана чӑнласах хӑвӑр пахчара ҫитӗнтернине ҫирӗплетмелле. Урӑхла каласан, ял администрацийӗнче справка илмелле. Ку информацие Раҫҫейри кашни регионра пурӑнакансем курса хаклама пултараҫҫӗ. Ҫакӑ тавара республикӑра сутма ҫеҫ мар, ун тулашне ӑсатма та май парӗ. Ҫимӗҫ пахалӑхӗпе унӑн шучӗшӗн сутуҫӑ яваплӑ. Лапама тухас текенсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин официаллӑ сайтӗнчи «Наш сельхоз» баннер урлӑ тухма пулать. Электронлӑ информаци лапамне Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ оператор пулса ертсе пырать. Республикӑн кашни районӗнчех информацие вырнаҫтаракан яваплӑ ҫынсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Шупашкарти пӗр коммерци организацийӗн директорӗ суд умне тӑрӗ. Вӑл ҫынсене пая кӗрсе хваттер туса пама шантарнӑ. Анчах ҫынсем хӑйсен кӗтесӗсене кӗтсе илеймен. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакан 14 ҫынна улталаса вӗсенчен 20 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Ҫынсемпе паллашсан хӑйне вӑл генеральнӑй директор пулса ӗҫлетӗп тесе каланӑ. Ҫынсене вара хваттерсем илме пулӑшатӑп тесе шантарнӑ. Пӗр хӗрарӑма вӑл икӗ офис пӳлӗмӗн хуҫи пулатӑн тесе суйнӑ. Пуринпе те вӑл килӗшӳ ҫырнӑ. Анчах та килӗшӳ условийӗсене хӑй енчен пурнӑҫа кӗртме шутламан, хваттер укҫисене хӑйӗн ирӗкӗпе салатнӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫ материалӗсем 20 том таранччен пуҫтарӑннӑ. 20 ытла свидетель ыйтса пӗлнӗ. Суя генеральнӑй директортан 14 ҫын инкек курнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма Шупашкар хулинчи Ленин район судне янӑ. Республикӑра кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Таса Раҫҫей экологи кинофестивалӗ иртет. Вӑл чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пырӗ. Ӑна Раҫҫей парламенчӗпе Вырӑс географи обществи йӗркеленӗ. Кинофильмсене электронлӑ кинодокументаци архивӗнче, наци библиотекинче, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе географи факультетӗнче, Кӳкеҫри Бичурин ячӗллӗ музейра кӑтартаҫҫӗ. Куракансене Раҫҫейри паллӑ режиссерсен «Псковские лебеди», «Три земли», «Крылатые рыбаки», «История забытого народа» документлӑ фильмсемпе паллаштараҫҫӗ. Кинофильмсем ҫутҫанталӑка сыхлама, упрама вӗрентеҫҫӗ, киносеанссем тӳлевсӗр. Ай юрлар-и. Ҫакӑн пек ятпа улттӑмӗш хут Ираида Вдовина ячӗпе халӑх юррисен конкурсӗ иртрӗ. Кӑҫал унта хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, Тутарстанпа Чӗмпӗртен те хутшӑнакансем йышлӑ пулнӑ. Тӗплӗнрех Олег Цыпленков ӳкернӗ сюжетра. Кӑҫал конкурса утмӑла яхӑн юрӑҫ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 47-шӗ иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Конкурс сцени ҫине тухма ирӗк панӑ. Халӑх юррине юратакансене тата музыка енӗпе професси пӗлӗвӗ илекенсене уйрӑммӑн хаклаҫҫӗ. Вӗсен икӗ юрӑ юрламалла. Пӗри Ираида Вдовинӑн репертуарӗнчен пулмалла, хӑшне те пулин акапалла шӑрантармалла. Конкурсра Элӗк районӗнчен килнӗ Владислав Герасимовпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Галина Сергеева ҫӗнтерчӗҫ. Пулас юрӑҫсемпе музыкантсем хушшинче Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекен София Ивановӑна ҫитекенни пулмарӗ. Арҫын ҫураш кукли, арҫын ҫураш кукли, ҫиес ҫук ан пуҫла. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пысӑк спорт уявӗ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей Кубокӗ иртӗ. Республикӑри спортсменсем унта мӗнле хатӗрленни пирки Анастасия Алангинӑна каласа пачӗҫ. Пӗри спортсмен ҫемйинче ҫуралнӑ, тепри юлташӗн ҫитӗнӗвне курса хавхаланнӑ, виҫҫӗмӗшӗ ҫӑмӑл атлетикӑра малашлӑхне курман. Акӑ мӗншӗн ҫак хӗрсем ирӗклӗ кӗрешӗве суйласа илнӗ. Кашни тенӗ пекех Раҫҫейри е ют ҫӗршыври ӑмӑртусенче кавир ҫине пӗрре мар тухнӑ. Вероника Чумикова, калӑпӑр, Европӑри юниорсен йышӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Нумаях пулмасть вара студентсем хушшинче тӗнче чемпионӗ пулса тӑнӑ. Турцире эп пӗрремӗш схватка кӗрешрӗм турчанка хӗрачипе. Пулчӗ питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн питӗ хӑранӑ и вӑхӑт нумай иртсе кайрӗ стартсем пулманнипе. Иккӗмӗш схватка ман пулчӗ эстонкӑпа. Йывӑрах пулмарӗ. 10-0 ҫӗнтертӗм. Виҫҫӗмӗш схваткӑна кӗрешрӗм эпӗ канаткӑпала. Ҫавӑн пекех йывӑрах пулмарӗ. Тоже 10 10-0 ҫӗнтертӗм. И финальный схватка ман пулчӗ полячкӑпа. Йывӑрах пулман, но кӗрешме кӗрешмеллеччӗ. Но ҫӗнтертӗм 10-0. Раҫҫей Кубокӗнче Чӑваш Ен чысне сакӑр хӗр хӳтӗлӗ. Вероника Чумиковӑсӑр пуҫне Наталья Гольцран, Надежда Федоровӑран тата Мария Кузнецовӑран медальсем кӗтеҫҫӗ. Ыттисем вара пӗрремӗш хут ҫӗршыв ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Эпӗ ӗмӗтленетӗп Раҫҫей хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнма. Мӗншӗн тесессӗн эп пӗрмаях виҫҫӗмӗш вырӑнсем анчах йышӑнса тӑнӑ Раҫҫей хушшинче. Раҫҫей Кубокӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗ. Унта Раҫҫейри 15 регион спортсменӗ тата Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенчен, Казахстанран, Беларуҫпе Монголирен 120 кӗрешӳҫӗ килме палӑртнӑ. Финалти тӗлпулусем раштавӑн вуннӑмӗшӗнче 17 сехетре пуҫланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.